Halo teman-teman, jumpa lagi dengan kita. Gimana kabarnya? Masih sehat kan? Masih semangat kan? Ayo teman-teman, kita berburu harta karun lagi teman-teman, di rumput-rumput ini teman-teman. Wow, wadidaw. Lihat teman, kita menemukan baskom teman-teman. Siapa tahu ada harta karun yang terpendam nih teman-teman. Yuk kita cari teman-teman yuk. Oh, lihat teman. Wow, ya ini apa teman ini? Ini squishy. Squishy apa ini teman-teman? Wih, cantik kan teman-teman squishy-nya? Squishy balon warna pink teman-teman. Wah, ayo kita kumpulkan lagi teman. Kita cari lagi. Wih, ada yang terbalik teman. Apa ini teman? Wah, mantap nih teman. Ini kayak Hello Kitty teman. Squishy Hello Kitty. Wih, lentur teman-teman. Nah, bisa mengembang lagi teman. Warna krem ini squishy-nya teman-teman. Ayo kita cari lagi teman. Siapa tahu ada lagi yuk. Banyak sekali nih teman. Ada 3 squishy teman. Mantul ini teman-teman. Wow, ini squishy kacang teman-teman. Warna biru teman-teman. Kacang ini. Squishy kacang teman-teman. Cantik kan? Mantap kan? Wah, ayo. Yang ini apa ini bulat ini teman? Ini adalah squishy buah apa ini teman-teman ini? Buah melon apa telur ini teman-teman. Lucu kan warna krim. Ini warna pink nih teman-teman. Lembut ini senyumnya. Nah, bisa mengembang. Nah, mantap kan teman-teman. Ini tadi ada lagi teman ini. Lihat ini squishy kuda laut teman. Warna kuning. Mantap kan squishy-nya? Kuda laut teman-teman. Wow, wih, mantap teman-teman. Yuk kita cari lagi teman. Wadidaw, mantul teman. Ini es krim. Kita menemukan es krim ini. Nih, cantik kan es krimnya teman-teman? Ada 3 warna nih teman. Warna kuning. Ini kuning lagi, ini sama pink teman. Cantik kan? Ini squishy pizza teman-teman. Mantap kan squishy pizzanya. Siapa yang pernah makan pizza? Ayo. Ini warna oranye ini teman-teman. Pizza squishy. Mantap teman-teman. Kita kumpulkan yuk. Kita cari lagi teman. Wow, ini apa teman ini? Ini adalah hewan purba teman. Ini adalah badak berjula 1. Wow, ngeri teman-teman. Ini badaknya ini warna oranye teman. Culanya serem ini teman, hewan purba ini. Wow, wih, mantap. Kita cari lagi teman. Lihat teman, ada 2 nih teman. Apa ini? Kita mendapatkan es krim 2 teman-teman. Warna biru sama warna merah. Ini stroberi warna merah. Imut kan teman-teman? Yang satunya ini warna apa nih teman? Warna biru ini. Biru sama cantik. Melentur nih teman-teman ini. Ayo kita cari lagi teman. Siapa tahu ada lagi. Lihat teman. Kita menemukan apa ini? Ini adalah kucing. Imut sekali teman. Lentur kan teman. Squishy-nya. Ini kucing teman-teman. Di sini tadi ada lagi teman. Lihat. Kita menemukan es krim lagi. Imut dan lucu. Mengembang teman.
Nah, mantap kan teman? Cantik. Banyak teman kita dapat kita ini. Ayo kita cari lagi teman, siapa tahu ada lagi nih. Kita menelusuri. Wih, lihat teman, ini apa ini? Wih, serem ini, hewan purba teman. T-Rex ini teman-teman. Ngeri kan? T-Rexaurus teman-teman. Ekornya panjang nih teman-teman. Wow, mantap kan teman? Ini warnanya warna apa nih teman-teman ini? Warna kayak kehitam apa ini? Giginya lihat teman. Ngeri kan? Satunya lagi nih, apa ini teman ini? Ini kita menemukan dinosaurus atau T-Rexaurus ini teman. Ada siripnya nih teman. Siripnya besar. Giginya mantap teman. Wow. Mantap kan teman? T-Rex. Mantap nih, warna kuning nih teman, bercampur warna hijau ini coraknya teman. Yuk kita cari lagi teman, ada lagi enggak ini? Wih, lihat teman, kita menemukan dua. Ini adalah kelinci teman. So sweet, cantik dan imut teman. Mantap kan teman? Ini ini apa ini? Ini ada lagi nih teman. Isinya banyak kan? Lihat teman, ini apa ini? Ini ngeri, hewan purba langka ini teman. Kita menemukannya di semak-semak ini teman. Banyak duri-durinya ini hewannya. Ada yang tahukah ini teman? Warnanya coklat-coklat tua ini teman. Ngeri teman ini. Hewan langka ini teman. Lihat teman, ini ada lagi warna biru ini teman. Ngeri teman. Ini mempunyai ekor yang sangat panjang ini. Wow, warna biru ini, hewan purba langka ini teman. Mantap kan teman-teman? Di hutan ini, di hutan rumput ini, kita menemukan hewan purba. Mantap teman. Ini apa lagi nih? Warna oranye ini teman. Ngeri teman. Ini adalah dinosaurus teman, warna kuning ini teman. Ngeri, panjang lehernya teman. Ada ekornya juga panjang ini ya. Hewan purba langka ini teman. Dinosaurus warna kuning teman. Ayo kita hitung dapat berapa teman-teman ini. Apa aja ini? Dia 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wah, banyak teman. 11, 12,
13, kuda laut 14, 15, 16, 17, 18, 19. Mantap teman, kita menemukan hewan purba dan squishy banyak sekali teman-teman. Udah dulu ya teman-teman petualangannya, bye.